Jadi wong-wong sing ketika maca Quran tanpa dalam kondisi suci tapi di luar sholat, suci dari hadas kecil, maka orang-orang tersebut di setiap hurufnya mendapat manfaat atau fadilah sebanyak 25 kebaikan. Waman qara'ahu wa huwa ala ghairi taharatin kana lahu bikulli harfin ngasyru hasanatin. Barang siapa orang yang membaca Quran dalam kondisi dia tidak punya wudhu atau hadas kecil, maka dia masih mendapatkan fadilah dari bacaan Al-Qur'annya itu setiap hurufnya 10 kebaikan. Pokoknya mboten hadas besar, hadas besar mboten bareng. Haram hukumnya. Kecuali bikostir zikri. Head nifas nggih niku lek tujuane ngrekso apalan mboten tujuane maca Quran niku tasih bareng. Lah terus pripun? Ya arep-arep ganjarane maca Quran mergo diarep-arep ganjarane ora wayah oleh. Jelas nglakoni ora sah kok ngarep-arep ganjaran ae. Makanya niku kosdune zikir utawa ngrekso apalan bagi wong-wong sing apal. Lek sing apal ngeyel ya ora oleh kecuali bikos dzikri. Umpamane kula panjenengan sedaya niku wahine haji kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Dadi latahe dhewe maca Quran. Umpamane utawa memang bertujuan hatiku rapuh enak aku tak pengen zikir, tapi zikir gaya lafate Al-Quran niku dihukumnya pareng tapi kudu ati niku nejone zikir tenanan ora oleh nejo maca Quran niku mergo lek zikir niku dalam kondisi apapun boleh karena zikir itu ada dua, ada bil lisan dan bil qalbi. Fil lisan ataupun fil qalbi. Fil lisan niku hanya pada tempat-tempat juga yang di situ dianggap tempat-tempat yang dimuliakan, sedang tempat yang tidak dimuliakan enggak boleh. Contohnya yang jeding karo pipis deres. Utawa maca Assalamualaikum belajar pidato itu tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mergo apa? Engko aku arep sambutan kayak cek. Akhirnya krono nervous ning jeding sampai belajar pidato itu. Aku soalnya masalahnya manten. Sampai salame bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalnya nek wayah BL niku kadang-kadang wong gampang to ngeling-eling perkara niku. Enek sing ngoten niku. Menurut tak dipasah-pasah nih bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil boten pareng walaupun because dzikri ketika seperti itu bilisan boten pareng. Tapi lek nang ati niki panggah pareng. Contone zikir kelawan lisan sing boten pareng malih tapi tetap disunahkan zikir gek tetap dengan bacaan Al-Qur'an itu ketika seseorang sedang apa nggih kumpul karo bojone jima bojone ketika wayah metune manine niki disunnahne atine maca alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Atine tapi atine disunahne ngoten niku. Ora kok karo yanter maca boten pareng. Karena itu adalah tempat-tempat di mana di situ direken walaupun walaupun makom-makom nikmat. Niku kecuali lek keterucut lho nggih. Lek rasa sadar niku mboten napa-napa. Lek cek sadar mboten pareng. Karena niki adalah unsur zalim meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Niki. Pun. Niki bardawuhne anjuran membaca Quran, fadilah membaca Quran. Pun sakniki wa iya kasih medeni. Niki kudu menjadi warning kita. Wa iya kata kau. Ayakuna hammuka fi tilawah maksurun alal iksar.
takutlah engkau jika engkau mempunyai niat dalam baca Al-Quran itu hanya untuk akeh-akehan moco utawa kompetisi karo kancane yo balapan maca Quran utawa akeh-akehan ketika khataman aku 30 juz sing entekne 5 aku wis 5 jatahku aku paling akeh nek akeh-akehan niki yo kon wedi niki malah mergo yang keluarnya merubah Al-Quran yang kita itu hanya sekedar pripun hanya sekedar siaran tok sehingga pripun kita akan menghilangkan unsur sakral ayat-ayat Al-Quran. Kita akan menghilangkan sesuatu hal yang sebenarnya di situ itu suci tapi akhirnya tidak jatuh pada tempat yang pas. Mergo niki akeh-akehan mesti nglempit gak maca. Dadi akeh-akehan mesti nglempit. Pun toh maca Quran niku nyantai mergo dibalik semua itu dibalik bacaan Al-Quran fadilah kados ngoten niku ndahne oleh nglempit. Niku berarti kadung ngitung Allah qul huwallahu ahad hurufe wae sakmene mergo salok kelempit iki akhire salok ramune esuk nagih nang kono niku. Ren kula ngajari salatul mawana bujune sampean dadi kok namung sampean iki. Gaya. Niku di satu sisi masalah kalkulator tok mawon. Niki dereng masalah hak-hak huruf yang tidak terpenuhi sehingga nanti huruf-huruf itu sendiri akan menuntut pada orang-orang yang membaca. Jadi Quran itu mlebu swarga penak, di nyemplung neraka yo gampang. Medeni ya. Jadi Latin landep itu terserah sing gaya itu. Latin landep lek kleru lek mengempatne ngene awake dhewe kan yo mati ya dhewe. Nah niku contoh. Ngalal iksar minha duna tadabburin wa tartilin. Bagaimana bacaan yang dimaksud di situ iksar yang hanya diringkas pada kuantitas pada ayatnya di mana kita bisa wah sahuruf ae ngono fadilah aku tak maca pirang-pirang huruf tanpa tadabbur dan tartil. Di sini minha duna tadabburin wa tartilin. Wong lek maca ora tadabbur karo tartil niki mesti iksar niate. Mergo macane ora kalem. Tadabbur itu maknanya angen-angen apa iso kuat ngangen-angen. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Wong ade muni bismillahirrahmanirrahim. Ngene iki ngangen-ngangene telat tok. Bismillahirrahmanirrahim. Nyebut asma Allah Ar-Rahman zat kang maha welas asih ing dalem dunya akhirat Ar-Rahim turkan zat kang maha welas asih ing akhirat neraka. Segala puji bagi dengan menyebut asma Allah yang maha pengasih dan penyayang. Niku mengkelek tadabbur engko wis ngomong ngene bismillahi dengan menyebut asma Allah nama Allah Ar-Rahman yang maha pengasih dan penyayang di dunia dan akhirat. Dunia akhirat itu berarti wong kafir barang. Ini ketika kita menolak tadabbur, maka kita akan menemukan dalam satu lafaz saja. Niki kok tadabbur fadilah luwih gedhe. Jadi kata-kata insyaallah yang khamsuna hasanatan ataupun adalah bacaan-bacaan yang dengan tadabbur dan tartil. Ketika tidak tadabbur dan tartil, ya berarti fadilah ini tidak didapatkan. Betul lho. Aja sok bangga ade maca Al-Qur'an akeh-akeh ketika minimal ketika kita tidak bisa tadabbur tartil lah. Dawane ya diratakne. Di mana kita bisa membedakan antara mat tabi'i dan mat wajib mutasil dan mat wajib jaiz munfasil, di mana kita bisa membedakan mat lain, di mana kita bisa membedakan antara ini harus ditasdid atau ini hanya dibaca biasa.
enten sing kudune ora oleh ditasdid tapi sering kita membaca tasdid. Ketika alif ada ya sukun jatuh setelah kasroh. Kemudian yang dihadapi itu juga ya hijau. Ini gimana kita tasdid? Kecuali kalau ya sukun yang didahului fathah. Ayang kolabu. Jadi contohnya umpama lafadznya itu oleh niku ditasdid. Tapi alif kasroh ya sukun i terus mantun-mantun ngarepe ya fathah ya ora oleh. Terus iya betul bareng mergo iya kan iku senes asline senes niku. Ngoten lho. Dan itu beda kalimat maksudnya. Lah iya kan sak kalimat. Teng Yasin iku enten. Lafate napa nggih? Itu sering kita mendengar itu pasti ditasdid, padahal itu mboten angsal ditasdid. Itu beda kalimat, ngoten lho. Lah niku intisane mengaji ngoten niku tajwid, ditajwid pasti tidak boleh ditasdid. Tapi kalau tidak hukum mat tobi'i bertemu dengan huruf yang sama dengan mat tobi'i berupa harokat kasroh dengan ya sukun, ini tidak sama sekali boleh diidghamkan kepada ya yang ada di depannya ya yang hidup dulu. Jelas biasanya teng Yasin iku enten 12. Cuma ketok lek rakulino anu bingung jangan. Contohnya mat niku kudu dipelajari tenan. Mat wajib mutasil itu bagaimana hukumnya? Kalau kita tidak bisa membaca 6 harokat, maka kita juga harus mengurangi volume mat tobi'i. Memang kita ngetuknya berbeda. Awake dhewe muni Bismillahirrahmanirrahim. Ini loh keadilannya belum dapat. Karena mat tobi'i itu berapa ketukan? Bismillahirrahmanirrahim. Sama teniku. Awake dhewe mat wajib mutasil kadang andhap, mat tobi'i dawa. Padahal mat tobi'i kan namung 1 alif 2 harokat. Menawi anu Pak, huruf jaya tanpa harokat. Anu sak niki niku asmaul huruf. Pembelajarannya kan nggih napa harokat pendek. Nggih. Bacane kan napa niku lek mungkin dulune niku ba Anu kita sik bareng mergane niku senes Quran. Ngoten nggih. Itu memang huruf alif ba enten niku senes niku pada huruf jim biasanya itu yang bu ada alif loren nate sorokan teng pondok alif ba ta sa jim mergo jim niku jeneng asline ja jim kasroh ya sukun ji enten mim.